الرحمن الرحيم. دونك في هذا الفيديو غادي نتكلموا شويه على لي زاسامبتوت. دونك لي برونش كيقولهم لي برونش انفيني. دونك étude des branches infinies. D'une courbe par exemple CF d'une fonction f. دونك إلا كانت عندنا la limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x عطاتنا plus ou moins l'infini. شنو معناتها هادي؟ في هاد الحالة غادي يكونوا عندنا ربعة ديال الاحتمالات. دونك غادي قبل من نلقاو هاد بليس لانفيني ولا غادي نفتشو على ليميت. الاحتمال الأول ليميت دو اف دو اكس سور اكس لوسكو اكس طون فيغ بليس لانفيني. غادي يكونوا عندنا ربعة تاع لي كا. بخيميي كا إلا كانت ليميت ولا بلا ما نديرو سي limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x sur x. إلا كانت عندنا plus ou moins l'infini, donc on dit alors que la courbe CF admet une branche parabolique dans la direction de l'axe des ordonnées يعني تاع les y. donc في هاد الحالة la courbe dans ce cas يعني هاد لو كا هذا admet une branche parabolique dans la direction الاتجاه نتاع les y dans la direction de l'axe des ordonnées donc la courbe CF prend, regarde la courbe, elle prend l'une des quatre formes suivantes. donc غادي تاخد واحد الحالة من هاد الحالات الربعة. دونك قلنا لاكس دي زوردوني y هنا عندنا x. دونك قلنا حنا la courbe CF admet une branche parabolique dans la direction de l'axe des ordonnées. هاي نسطرو عليها يعني OY. c'est bon. دونك غادي تكون سوا هكذا دونك هنا عندنا O. دونك لو دوزيام كا هكذا غادي تكون ها دوزيام كا. دونك غادي نشوفو الاخر التمارين من بعد في لي فيديو اللي جايين. غادي ناخدو دي زيكزامبل ونشوفو نطبقو هاد لي كا هادو. دونك دوزيام كا
limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x sur x est égal à 0. في الأول كانت عندنا limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini كانت عندنا plus ou moins l'infini. دابا عندنا 0. في هذه الحالة on dit que la courbe CF admet une branche parabolique dans la direction de l'axe des abscisses. Donc dans ce cas, la courbe CF admet une branche parabolique dans la direction de l'axe des abscisses. De l'axe des abscisses. هنا كانت عندنا l'axe des ordonnées وهنا l'axe des abscisses. Donc la courbe CF, donc CF aura l'un ou bien l'une aura l'une des quatre formes suivantes. Des quatre formes suivantes. يعني غير قبيلة كانت suivant Y دابا غتكون suivant X. دونك هنا Y وهنا عندنا X. دونك غادي تكون سوا هكذا سوا هكذا سوا هكذا سوا هكذا. دونك هادي هي. غنمشيو للتخوازيام كا. للتخوازيام كا إلا كانت عندنا في الأول كانت عندنا limite de f de x sur x premier cas est égal à plus ou moins l'infini. Deuxième cas, limite de f de x sur x lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x sur x égale 0. Troisième cas, on a la limite de f de x sur x lorsque x tend vers f de x sur x lorsque x tend vers plus ou moins l'infini est égal à a, où a c'est un appartient à R étoile, il est différent de 0. Dans ce cas, dans ce cas, dans ce cas, on cherche limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x moins هذيك moins a fois x. هنا عاوتاني غادي يكونوا عندنا احتمالات اخرين. دونك si limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x moins ax est égal à b, ou هذا b appartenant à R. Donc, on dit que la courbe CF, on dit que tout simplement CF, la courbe CF, admet une asymptote oblique. شنو هي l'équation ديالها؟ d'équation oblique يعني دايره هكذا ولا هكذا ولا oblique d'équation y est égal à ax plus b. Donc y est égal à ax plus b lorsque x tend vers plus l'infini. C'est bon? Ou la moins l'infini. Donc la courbe CF, admet l'une des quatre formes suivantes. Donc غادي تكون عندنا هنا l'axe des y, هنايا l'axe des x
سيبوزون عندنا هذه لا دغوات y تقال x بلس b. سيبوزون هذه لا دغوات ديالنا باغ اكزومبل y تقال x بلس b. دونك كي غادي تكون هذيك دوك لي برونش ولا لاسامبتوط اوبليك لا كورب كي غادي تكون فيهم في ديك لاسامبتوط غادي تكون سوا هكذا سوا هكذا سوا هكذا سوا هكذا. سي بون. دونك شوفوا الاحتمال الزوج في لو تخوازيام كا. الاحتمال الزوج هو الاحتمال الاول نسميوه بوتيتا، والاحتمال الزوج نسميوه بوتي بي. دونك سي ليميت حنا واش قلنا قبيله ليميت دو اف دو اكس موان ا اكس يتقال بي. هنا سي ليميت دو اف دو اكس موان ا اكس يتقال بليس ou moins f de x moins ax lorsque x tend vers plus ou moins l'infini est égal à plus ou moins l'infini. Dans ce cas, on dit que CF, yani la courbe CF, admet une branche parabolique. هنا شنو قلنا قبيله؟ هنا admet une asymptote oblique d'équation. هنايا admet une branche parabolique, admet une branche. l'asymptote كتكون هكذا و لا برونش كتكون هكذا. سي بون. l'asymptote كتكون بحال لي تمشي مع لا كورب تكون معاه، ولكن الاخرى كتجي هكذا. سي بون. دونك admet une branche parabolique. Soulignez bien branche parabolique. هنايا admet une asymptote oblique d'équation y égale ax plus b. هنايا admet une branche parabolique dans la direction de la droite d'équation. Y est égal à ax. Donc la courbe CF aura l'une ou la admet l'une des 4 formes suivantes. دونك غادي تكون عندنا هنا لاكس دي زيكغيك، هنايا عندنا لاكس دي زيكس، وتكون عندنا هنايا إيكغيك تيكال أ إكس. باغ إكزومبل إيكغيك تيكال أ إكس ها هي. دونك غادي تكون عندنا لي برونش ديالنا كي غادي يكونوا هكذا. دونك وحدة من هادو غادي تكون. دونك وكاين في شي حالات كيكونوا دي زاسامبتوط كتكون فونكسيون اسامبتوط بالنسبة للفونكسيون. كتكون مثلا شي خطرات هكذا، باغ اكزومبل عندنا واحد لا كورب باغ اكزومبل هكذا، واحد لا كورب عاوتاني هكذا.
كتجي واحد لاكورب اخرى، هادي مثلا هادي نسميوها سي اف. كتجي واحد لاكورب اخرى كتكون هي اسامبتوت بالنسبه للاخرى. لوسك اكس طون فيغ بليس لانفيني كتجي هكذا. هنايا مثلا عندنا طونجونت، كتجي لاكورب الاخرى كتجي هكذا. باغ اكزومبل مانيش رسمها مزيان، ولكن تقريبا هكذا كتكون. وهادي نسميوها 16G. دونك إلا كانت ليميت de f de x moins g de x lorsque x tend vers plus ou moins l'infini est égal à 0, donc on dit que la courbe CG est asymptote à la courbe CF quand x tend vers plus ou moins l'infini. Donc وإلا كانت limite si limite de f de x moins g de x, limite de f de x moins g de x, lorsque x tend vers plus ou moins l'infini, est égal مثلا واحد العدد a appartient à R étoile, يعني différent de 0. Donc on dit que la courbe مثلا نسمي واحد la courbe FG نسميوها H de X est égal à G de X plus A et asymptote à la courbe CF quand X tend vers plus ou moins l'infini. دونك نظن بلي كملت هنا في هاد الاخر. غير واش حتى هنايا المهم الى عجبكم لا فيديو نوبليي با دو لا لايكي دو لا بارطاجي، وما تنساوش الجرس باش لان غادي ندير واحد لا سيري تاع لي زيكزارسيس في ليتيد دي فونكسيون بالنسبه للباك انترناسيونال. وبالنسبه لصحاب العربيه يعذرونا لان الله غالب، يحاولوا يخدموا حتى هنا يستافدوا منا. Et bon courage et à la prochaine.